Faith Kemigisha orikujunaana munyaanya naagira ngu abazaire bakabatsigira ebintu kwonka mwine nyina nayenda byona kubitwara wenka. Hatiiya ku bamazire ab'obushoboorozi baija baatubaganisa twamanya ngu ebyo byabo twakukundana tushushe tugire obusingye. Baatubaganisa buri omwe yaakozesa ebintu bye kwonka munyaanyazi ku yaamanya yaguma naatahirira ebintu byangye. Nankurira emigorora, nancwera enfuro, naanye naahurira kitanshemeza mbwenu kwonka nguma niinyeyambisa ab'obushobozi nguma ninzayo nimbagambira. Isaac Turyahabwe orikwetomboitirwa naagira ngu ebintu ebi arikurwanira n'ebye. Hariho eitaka eri maama yampaire hahwire emyaka nka 15 enyima riri enyangajara aho tihaine otarikukimanya bagaruka barisharamu bariheereza abo wakireeba hariho hanuya aha rubaju aha hariho bagaruka barishara buri omwe bamuheereza bamuheereza hariho ebintu ebi ntarakwatagana nabyo mukama wangye rdc ahabw'okuba kikanyiiza munonga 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 munonga. Noobaasa ota kukwata shares ishatu zoona okagaruka okazibaheereza omurundi gumwe? Okakwata shares ezirikuza kusheyaringa abantu bangahi okashuba okazibakwata omurundi gumwe okazibaheereza? Stephen Nsubuga, rdc wa Rukungiri District atahire omu nshonga ezi kandi nayenda ababiri aba okuta amaani aha kukora ebintu ebyabo kutari kurwanira ebyatsigirweho abazaire. Kiswaza nti omuzadde afudde alese ebintu ate abaana nibatandika kukola ki okubirwaniramu. Ngu nikishwaza na munonga abazaire kusiga ebintu haza abaana bakabirwaniramu. N'omuzadde oyo wansi eyo tabeerayo mirembe. Ngu n'ahansi omuzaire naabaasa kutatunga busingye. Hoona aha nshonga egi, rdc Nsubuga nayehanangiriza abazaire abakiri omu magara g'ensi egi okukora oburagwa okurwanisa obutaikirizana omu baana baaba baafiire. Mukore oburagwa. Kandi abaana boona mubategure. Kubanga gino emitawaana gye tufuna gino lwakuba nti tebakola ki? Tebalese ki? Bulagwa. Abantu tebalowooza mbu bw'okola obulagwa enkya ogenda kufa. Nedda. Haine abatuura abarikugira ngu obutaikirizana ahagati y'abaana aba bumazire akaire beitu baremirwe kwikirizana. Naabo nibazaarwa hamwe. Niinyenda ngu imwe abari aha ku muriyo nimukopa, mukope ekihikire. Kuzaarwa hamwe haza mukareebana nk'abaana rdc akaija mutakyeta ekitiinisa ky'amaani nimuba nimushwa eky'okubanza nimushwaza amaka gaanyu. Ebintu ebi byona ebi orareeba aga maju goona n'aga buhungiro. Omwani turi ahabwe tihaine ekiti eki yaabyaireho omwani ky'okushoroma. Aba n'abataka bagyenzi bangye. Omwani nyina waabo niwe yaatsigire yaagubyara akaba arabyara omwani ahamwe n'emitumba abahara baragira gye. Mbagambire amazima, eki ogu mushaija yaagamba n'amazima ninkimanya gye. N'ebintu ebi barikurwanira baabigurize, ebi nyina yaabatsigiire. Nangwa bakabaganaho bari abantu abantu bana, omwe omuha afiireho already hagyenzireho babiri. Gashakwa Dan Basibye.